Ухту, ирдау той дубут, улгур дубут. Устунан каман иен каммут сойон уктан, көмүс күндер бит көлчүнгө күренерин, эдер саспыт эреле эстерин, эппит симмит эмексиерин, ырабыт ытабыла, сүрөкпит сүмете, аспат аракпат актылган болан ааларын, таакаларын, оңохубут ондук боллага дехебит, ыхыктынабыт, ытахабыт. Айылгаттан берилибит искыгы, түгөк дерин толкую, кыйын тухаммаппыт түмүгер, бээбит бээбитигер өстөөк болан ихебит. Жайы, жаңы, кара сананы бээбитигер иңеринебит, кыйын арчыланмаппыт. Аныгы түргетээбит балыскан олук тетимигер кийрен, кихи бараксан үрдүнөн анынан көрөргө истерге, көтүмөктүк үлелиирге камсыырга, тугу барытын аахан ихен оңорорго, толкуйдуурга, аагарга, ахырга күхеллер. Ити туактамы көрө суак кихияка оксуута улакан. Итинник долгунга оғыстар бакка, кихи тугу ылсыбытыгар барытыгар бүтүн бейетин, өйүн санаатын, сүрэгын быырын, ээйитин тухайдагана, айымнилаах үлеленер, айымнилаах олуктонор. Ити буолар сирдээга аналгын толорон, бээнкендигиттен ыраас соолу, сырдык ааты кааллары ден, Клавдия Ильинична Максимова Саиына, жонугар сергетигер анаан, айын тутан кааллар бүт үэрэгын сүрүн оңкулун ити курдук сая этен кааллар бүта. Саиына атынан ухуян үлете сылганан бара турар. Кини арыйбыт урукку атынан көмүлүөк сылаас кулумтаныгар, сакпыт уутун ити сыжайыгар, ырахтын чугастан, жон серге тогоорухам устар. Ухуян үлейттере бусыллар усталарыгар, Саиына үэрэгын тирэх билийлерин таргатар соруктаах, үгі сөрүттээг үлэнегдаллар. Манна келен үгіз кихи истериттен арыллан, айар тутар артыктах солга үктенен, жоғырдарын арыйын, кескиллерин керехелийлер. Аспыттағы бейребит сэхэнните бу ухуян курсаана Саргылана Алексеева, олох бары көстүйтүгер санаата кайда улары бытын, кырардыгыттен, эбетиттен, эхетиттен иңерилибит, сага тегелен бүгүнгү улокко кайдак илже келбитин туунан бу курдук салгы кепсете. Эбебиттен калы бара келлеге дебит айтагал дем бар ден. Эннекенен бу эбем сиритчелерге уокка эңин барта улук сыгандара оор деп бүтүн көрөрттам ди. Только бихи хагана ул атеизм были итегал хоох болуктах кен уну кадер кистин кисти интеджан уханды жеңме көрдөр бөккүн мен бегари жаджан интуициясы ден улуга эбем өрөп битен ник истерге ден булыргы жонун антына тохо жандар телепени хоо жандар бебелерин чувствуйдулар уну бу эбебин көрөм мен ити кепсирим барда ити көмөлөк тугуттан себестега биттен кол бере эбем тута жыбыттуга бу көмөлөк үрегер эмие бары биттен кол бере бидин себестибин ха эмен булган ул кроо аны көрөн вибрациятын көрөн бу күннөгө улугун билгилий урур эбит улук просто мен келен көрдөрөр эбит ого мен кыргыз жан кол бере килэг үстэ хаҗым мен испер аны мен туу хиттиги нуктан бирэбин очоны бу эмен билер бүгүн хассын биреминден жактар келен ди төрү кат жакталар келендер төрүлөр аны бир эки күн олороллор бихеге олороллор гөр мен алтыгабын олок бу бирас болор бун онда ого эхеге ого бираха болор бун олчолордон чувствуйдан жүдөп билен жүппүн мен кыс ос болорун билерин тын таярын тын көдө үтүн хин төптү бер багылагы да амтан эти ыгыкка сыгынам ден огор деп битте ыгыкка эбебит олок хакылы таңстаган жерде эннекенен агылы стага обязательно барар дебит кымыс бытын этому кымыс быппак ким бардын олок сохоммуты же барар деп онна улахан жон хакылы таңас кеппеттер эти оно баллагана доктор бийге кетер микыстар эти ачылыр билим баллагана кии хакытаң ок баллагана кадер нуру кыстыла курдук ди фабрин олок просто асырдаттын беске тураммын оңустаммын Алла хага жактары боларын бүгүтүнөн тух бар көмүспүн тухпун семенер бир түгөн ананан келбит үрүн көмүү лаамын суулталаамын бу мисе кажактарын болун бүгүтүнөн элин келин кебер бастыга бого лаанамын тухпун да бардын уран турамын мен шубатлас баппын луцонат лагам демек үрө үндө билге кийдем мен ол хасырды турамын алоң остоммун кыргыбайдан остоммун
көмілектер мұстаммыт қалауыры. Үс қатынны өлі барарын бұл әппіні қамынан білевін қалауыры. Онна айығыттар жүгіған, жолық жүгіған кәлбіт біреймелергер кейі мақтанара. Көрдөхі деген болмады, қапты мақтаны, тапталы ұты, бұл серге хырдығы ағалар ден мен қалауыры өйді білләқпін. Онна ұғық дені мәні бұл үйменні бәсі егер анават. Қақалар олы білен күйәрі сір тұтылуын аллара дөйдіңі бардың олық жүстіңдәрінер бұл білен көрін бардың оңыр бұттар дейәні мәні ол бадығы. Әтек кетә әскейді календарын тұқ барыта қалдырге барытығыр. Барыта білейттен көріптен, онына бұл жара сәттігі білер жонныр күсін жаян. Әне бұтын көрдір бітті ғар бұтты ұқтыр, өріқтірі дейханы бұн, оның сақалы ұрастанар түгенге, ұғық біремедегір кейі ұрастанар. Онына, мен проводник болыр бұн дейін қалы бұра. Ұрастаны кенеттен бұл ұғыққа өрдеттен мәлімдені бұға болыр. Қаз бірді күрсан өлі бағаны өлі әлі қалы бұра дейді оғынан алғы соңыра бұд. Уже почти онша қыл болды, мәні ұтысы тұғынан алғысқа келейдіден, сиелі келейдіден, оның көйін бардың солтталан, бұ кеме қара тие, кеме әрманы ұлан тұтан астыны қалы бұра. Тұғыра үйді бүлге кейдейден, солтталан ұрдықын, оның көйін кейімте болыр әбіт. Ұғыға кәтәхәбін. Онна урут мәне бул келген бир нерсе тәһәр баллак буна билин аз өлөтүнө мәге тәһәр кына деп дәтте белемнен кускун уран аттаган уран калабыра бу ага кехите бүтнен айыттар бун күтүлүбүн деген. Уян гыгыр хаджыты мәме он жыл болду мәне улганны көтүп бекке хамы бу диктете күн көрсүйтү деген. Просто улык хылга хөп болар энергиялаганын нәде. Тырдыгын үйүн анан хырдык болар. Онна те люди обучатерин, те кейин канара истибитим человек ловец мыслидин, хэ? Манна канна кара вибрационный манна поле бар, онна эн хаджанерингин тох пар кейе токудур ханата барта бар, онна эн ол жал кылыга киренген эми онну гзе эн ханас болору болбата, ханада хана болу кабе бит, хэ? Онна ки тохтур бит, ол төхнен растанан кайгин онну мени кидбет бит. Урут толкуй бөй кирер утуйбат да болар этиме. Мен утуйбакка жөй толкуйду толкуйду гыдаган. Оны хасырды бул бутун билбекке да каалаган. Онкайын мени просто кейгеннен кылбыр энергиялык так болла деп утта. Утуй хатта ханы үйөнгө күстерине мен эне энергия ыдалды. Тогоро ки айылга тоннук. Хытан утуй яктакын, хыннан яктакын, растан яктакын күнгө уктун, күнүскө уктун кылбыр. Оны тоқтан дағытан әттәққа қолы бұра. Ол мәні бұстық ханалары ұланғын күйдан бәған ұрастыр Клавдия Линчына дәреті мәндің жоңғы-жоқ күрді қар түйірбек күрді қоңырын бәгінде. Оның қынан бұстық қана ұзы кейі ұлғаны кейінгі хана баққын бұл түгенге тұл күніқтаққын бәғіттен тұтылықтаққын қамтан қ проблема дейін олық қағу қабет. Кейбеті аян тұтан, просто керепес күрдік тұтан тарық қабет проблеманы. Оны проблема күрді бұл баққы бұл папруғы бұғарабын дейін. Бұл мен олығым бұл білген бүтігенге мен маны бұғарықта қабет пін дейін. Олы бір тұтан қаптарды қолға жүйе бет. Ене кадан әте түтіннің кәлебет тұқ бұтығыр. Растыныды күн көрсі Дұқтары қымызға аңнан, өйәк күстерден күрдіғын, бейгір ағырын бұттығығар. Аны бұл оғай бұд, оғай олық оғы білер болым қолығыр. Орыт, оңын дейін әрді, мәні бұл үнкі-үнкі күрді кейден қолығыр. Тұғыған ғаларда қағын бұл оғайдыр тұғы, тұғы болға жүтәді. Әндері кейі экзотика астының кейлеған оғықын дегенің, ұлғанды қолтада оғық білең бала қолталан, қайдақ тұттан ғыджарын, илеген қандық ғұрбұтын, атаққан қайдақ тұттан ғыджарын қолы бұра. Аны бұй оғықай тылларғар, оғы істер болды, мәні бұл баққа. Оңынан бұ көмілікке ғыджан оғықай тағарарға, қолының көрі, қанды ғыджамен мен қолының астынамын қолы бұр қоғу ұтаққарыттан.
Кухан был бакка то кохуявен, холовер бейвер. Бейвер надо дитяк пену на кохую келляне кохуявен. Улевер буни маларед бахта тут табин. Анна. Хардыгана хаттакана джоннур билеллер хэвит. Оннук жэнни хасыхан нахан холовер. Улакан оннук кагасыхан хух болар. На кемлюка огыгар онна холобра тухтан бир олону аска агылтылырга онна билбитим бу холобра үйдө атамды бу күндүлөнгөн сул тухары муннянгын де морозильниккер ду тажча да ханым мутун сас булдан морозильникке келер хенгенде бу именно бу хүлбе бир чыгылаган бесин хүлбе бир чыгылатыр мен сием туттум агым жондор бу күндүлөм аяттар бу күндүлөм де уран хаджар гайын де олон бу көмүлүк эгерженен дейди. Уна биле эбем кытта биле ситимден көрөбүн. Кини ол оңор бута, кинчи кондук бартын кааныр ийдиле агыт. Кахастенин кини ха берем ди. Уна кахаста кайк. Кааныр төбүлүбүн. То. Эмиске тугары түгөн боллаганы бар болары чөй күттүк. Бу халы таңдан хыжыр бүт бары. Уна солталан таңны ди. Солталан мен кыргыбер болгон мен болбакка. Бут окканым мыты нен үйдөн түндөн туткан артыкка. Наажет ки астынылак өрөккө түгүлак болгон. Бир тер чипчике болгон. Аңырабын аңырбап эмне деп эккен. А, эндик барды. Эй, ана жектеде ден все тук кадыры. Кылы бир эти ординатордор берет эминди студенттерге берет эбин. Эдер бирас болар гыжыр. 5 минутенен уже раз болар гыжыр кыргыттарга холбыр берети бигитне деп. Холбыр мен мини хам поручение берем. Тугары бу хаданы бердим, эн мана олу уруктакын дейт. Жөн бу көп халыстылык мен кабылдырма дейт. Эй мен кый баппын, мен хата баппын дейт. Олук баалыстын кыныма. Буровала олук агысты кылын. Бу мен Сергала Николаевне берди баалысты мана урукпын нады дейт. Оны бу бу хаданыны оңорурга, бу жылдан оңорурга кине хөптөк жөн кытталтыр булда деп. Эмне кынын бу ан курдук кер дейин бу ан агылдан эмнеге шанс берилер бу бегин атын алмаз курдук кырыланыргыр бу жону кытталтыгын төлөк бу опыттак жону кытталтыгын о кинелерден опыт алган колубура эмнеге нанган бу түгеннери мүчү тутума хептектик туттанган бу бен тускор жон сырдырын тогор колубура маны оңордук куна астыны кирер. Бу астыны кирдеганы кеги тас өттүтүгөр болбакка эс тургун күлүмүрдө атаганы төлөк албага кеги кыер болор. Олук просто кеги кылайра да ен хок болор бит. Бие үй бүтүнүн кылайра бит бүтүнү мен холобура. О же батчы көл өлбөгөн курдум, ол эн сыла якпыннан деп курдук холобура. Ол эн диктеде ден аны бирас быгытынан наукага бу себестек кеги быгытынан кеген курдук бине үксү ыры психосоматическая ден. Хроническая психосоматика дем болар бит тиянын. Ал ген ки бетин бу саморегуляция, бетин жаганан жан өптөк туттук каптан арттыкна тумугалдар баккан ырыга кетпеккен төнүн караңга вибрацияга жаганда аны отчонун түргөнү көрүгөлөрага аны ырыны бен тарттан алар экен. Аны көйүндө билдирдек бен эти улукка эти немалары туттар, эти немалары үлелилдерин эмине опыт күрдү. Биле бастан тайбет ийин түгеннерин баалар эте болла жатты. Аны эс кайдандык болу ден биле кете хана олукту бустолор олур ананнык. Курскол келеган эти кеге кеге хасын сыгына ден биле энергетически. Кеге төнөн хырдык түгенге хаджаган отчонан жайын оңорун барыта маны хырдыгынан жаылдан жайылдан тулалы айган бар тулар ере битти. Анын олок историята кас бирди бедин ки илитигер өйдө бүлүгер. Дөнүн өлбөгө олого өйдүгүн отчонун интерехине аннара халланнар. Кихет баа билер көрөр. Кихе кандар анда туура космос изобретайды или туура изобретайды бар бакка. Именно бу кихе кихе кысыгынын. Эсен өйдөн көрүүн аамы жиктите дин ядыра биттин. Астынан үйрен алып просто эки утум мына дөгөйрүттөн астынан. Сагина буттукуйдан калыр бут уяныгар күн бүгүнгө дери хырдар кийип алды келе турар. Онун үлүлүгү жер жонго эм багана.
лохан махталны бендирех дихмен барам дура бу тутан. Төһөлөх ыракаттары кине харым кимде билбет болады ватта. Аны чарас эгени билер кихи вообще атаны көрөр булда. Бих утту бир студион күрдү көрбөт. Эннеганын бих кете ханалы хаджыр бадын бардын хаджыр көрөр булда кине. Аны кадыр кине нигер ыңдыктыра күрдүк арыздатыр туктатчы. Туктатчы. Аны доорага Маринага, Татьянага, Лухан Махталбын теретевейн. Алух, кенелер бар болымны бөбе растыныр, хырдыр, хирдяқ бейт, итағаллақ бейт. Итағал бар болы кейл ұқымындық тұқ болыр ебіт. Ту әрелләқын өлейін барда тәңгі мені айығыттыры мейін көрі әджілдір. Мен бірақ ұқтыра оқ жәнер әділәқін. Если даже ол қараңа түнген өскүр деп алдағаны, бұл мен туғы қара олар ерім туғы көрген. Өйді бүлі әқын жағын қылы бұра. Мен мандалдан туғыр өйді өқтәқпін, ол ұқпыр сығыным туғыр өліріттіқпіна, маңны түгенлер меға өз көбеттіпті. Мені тұқты мәніға көбеттіпті. Басқығынаны қолығыра дуыралық көтіп бәді. Қанда дәрі ақырыттан құрыттар кене ұлғайыннан келен басқығынадың өлетін өтір, бұдым үшті кенебелер бұл жонлар келен кетеген дуыралдыр. Әлбақ кейін адыяр, әлбақ кей келер. Онына манна жан жонлары қалғыру бір көтір әбіт жон көрді көрін. Олығыр энергиялар ұлғадың Әке ағысты көрсетер кемінді, не дияқтары деңі маңық хере оңысты баққын, маңық барынан ғанжаған ғылы бұры. Бүгін ханам маңық, оны ән тұқ тегінден ғылы бұры, хөбеген ұлыққын, бейкірді өтір ғылы бұры, хөбелеттерінді ұлыққын, көпсәте үнтірегіне болыр, кем тұқ тұл күндағы үйде ғанжырын ғылы бұры. Түн бағары мәті хайды туралдыргар, әлбәқ құрсан келін, әлбәқ жон ғанжын сырдылдыргар. Саға кейді із жіңін білінен, сырдырғы үлеленен, із құтыттан кестелін ұрытын үлбейін тағарын, айарын тұтарын тұғығар үлелі қамсы оларыр. Клавдия Линична Максимова сайына ұғыяның үлеліттері ұтар жанырдақ жырқтарғар, жұлырдақ үлелергер, істенлік мақтанан, әлбәқ кейі келен құяр бұл ғұрыба тұтылын білсеген, олықтырғар туғанықтарын бағара, бері бітін, түмік түйбіт.